Hola amigos, nuevamente estoy aquí para saludarlos y para que hablemos un poquito de la odontología y sobre todo del bruxismo, una enfermedad que está muy común por estos días, por aquello del estrés, de la ansiedad, de la preocupación. La gente está presentando, o nuestros pacientes están presentando frecuentemente problemas de bruxismo. Pero les cuento que hoy voy a hablarles del bruxismo y de cómo lo estamos tratando a través de la telemedicina. El bruxismo básicamente es ese apretamiento de los dientes, donde los dientes se desgastan porque se apretan muy fuerte, pero además de eso tiene otra sintomatología que es el dolor en la cabeza. Al paciente le duele el cuello, le duele la espalda, muchas veces le duele las mandíbulas. Además del desgaste de los dientes, esos dolores son insoportables, el paciente no puede dormir fácilmente, no puede descansar, al otro día amanece muy cansado, muy fatigado, muy adolorido. Otro síntoma característico del bruxismo es que cuando la persona está comiendo se cansa muy rápido, no come completamente o no come lo suficiente porque le duele esta articulación, le duele todos estos músculos y tejidos de la cara y hay un cansancio en el momento en el que el paciente está masticando. De igual manera hay zumbido en los oídos, muchas personas no relacionan el zumbido en los oídos y hay que descartarlo, que sea problemas de bruxismo, le chillan los oídos, hay un zumbido permanente y esto es relacionado con este problema del bruxismo. De igual manera, otra sintomatología característica de esta enfermedad es que el paciente no puede abrir bien la boca, o sea, cuando va a bostezar, abre unos 20 milímetros, unos 30 milímetros, o sea, no abre completamente y a veces pasa también que hay una sobreextensión en la apertura. Todo esto es el bruxismo, pero la buena noticia que hoy les quiero dar es que este tratamiento de bruxismo lo estamos tratando a través de la telemedicina. ¿Qué es la telemedicina? Bueno, a través de una cámara, sin aparatos, sin cirugías, sin tratamientos invasivos, estamos con un equipo de profesionales atendiendo este tipo de casos. Desde cualquier lugar del mundo, donde usted se encuentre, en cualquier país, eso hace la telemedicina, que simplemente por una cámara podemos nosotros atender este tipo de pacientes y tratarlos. Es una ventaja enorme porque este tipo de tratamientos está resolviendo de manera definitiva los casos de bruxismo y está dando una mejoría no solamente emocional, sino también física a los pacientes. A través de la telemedicina entonces estamos tratando este tipo de casos que por esta época de tanta presión, de tanto estrés, de tanta situación de crisis, pues estamos viendo la necesidad y los resultados han sido formidables de atender a los pacientes a través de la telemedicina. El bruxismo y la telemedicina es de lo que hoy les quiero hablar. Así que si usted necesita más información, si usted conoce a alguna persona que tenga este tipo de problemas, pues simplemente que nos escriba, que nos contacte a través de nuestras líneas de WhatsApp, de nuestras redes sociales o que deje el comentario al pie de este video y estaremos atendiendo este tipo de casos. Muchas gracias a todos, bendiciones y por favor cuídense mucho. Adiós, adiós.